Үтө күнүнен күндү тоҕоттор. Бүгүн литературный музей, Владимир Алексеевич Уюнская атынан литературный музей тан эмне кылгас таболлар хадер асанабар кыраксыбылдаак кепсеннаак каллым. Биһиги музей битигер сурьячылар, онна билилдээх дьоннор өргөйдөөх үблэйдерин эре белетиир болбатахпыт. Тоҕора наһаа сөбүлээн экспонаттарбыт үблэйдерин эмиэ ыытабыт. Чэ бэс иин сүүрбэ алта күнүгэр биир дьикти өргөйдөөх үблэй бар, ону ким билинэр, ким билиммэт. Окунан баран куорат олохтоох тура, куора кэра буулуодуа. Сенан саха хире барыта даганы белетään ахтан санаан ааһыахтаах үблэйэ буолан ааста. Ол туһунан кылгасты кэпсээри гынабын. Бу началы шедевры нашего музея диэн, онна бу Свято-Троицкий собор 310 сыл тутуута саҕаламмытыгар анаммыт кэпсээн буолар боллаҕа дии. Бу соборо элбэх хаартыскаларга, былыгы хаартыскаларга көрүөкkä сөп, кыйыны куораппыт саамай киэргэтэр сире буолан элбэхти хаартыскага устубуттар эбит. Бу собор амбастан ити Площадь Дружбы деньги. Опера уонна балет театрын кэннигеротун бары билергитинэн чарайыт боллун, бары билергитинэн театр, эстрада боллун. Те ити собор туһунан кэпсиибин. Инники Живоначальная Троица диэн ити туохха тутуллубута масете иккетээстээк. Тыын чалта хүстүрдөн биир сыллаакка тутуллубута оччолорго Михаил Федорович ыраактаагы саха херигер икки аҕабыытыыппыта. Онтон бу улахан баһаар буолан ити таҥара диэдэ барахсан умайан халаахтаабыта. Онтон бу соборбутун биһиги диэн историятын куораппытын кытта сакабыт сирин историятын кытта связтер боллакка Петр Первый атын ааттаан ааһабыт. Онно холобура бу баһаар буолбуттан связтен харамнаада диэн ону тааһынан тутарга диэн көҥүл биэрбитэ. Онон тыһынча 709 сыллаакка тутуута хаҕаламмыта, уонна ухуннук сүрбэ хылтытыллыбыта. Онна ити бары билэрбит отон туохха буллаҕа дии киреппэспитигэр. Ото итиннэ барыта тугунан көрөн билэр боллаххытна. Ити хайда курдук ол биһиги киреппэс таяан сыппытынан курдуххытна дии. Онон тутуллубута уонна отойын сүрбэ 3 күнүгөр тыһынча 700 сүрбэ аҕасыллаакка освещениета болбута. Олаата сибети гыннахтара дии. Оттон сурьяллардан бу собор Москва собордарын курдук эбит. 15 иетинээҕи. Онон да хайдер отолкуйдаан курдукка бу кырдьык сүрдээх туох улахан султалаак, уонна кырахсыбыллаак дьиэ дебэххин тутуу этэ. Оттон бастакы ити Живоначальная Троица диэни бу народный художник Иван Васильевич Попов картыгатыгар көрүөккө хаппууа. Онна ити Астурок да киибит, Киреппэс да киибит, онна ити хайдак турарын
Иван Васильевич bu manlık юһуян хаалларбытынан көрүөккөһөп. Бу тыһынча аҕас сүүстүөрдөн биэс сыллаахха Сыльнай Леопольд Немировская саха хиригэр Иван Булычеву кэлэһиддьэн ити Никольскай таҥара диэтиттэн бу маннык ити собуору суруян хаалларбыт үрдээҕ өчүгэй артыына. Бу маннык эргэ хаартыскаларга, уопсайынан элбэх хаартыскаларга ити собуор баар. Холобура бу баар. Кыһын дуусаас ту түһэриллибит. Аны бу хаартыскаға олоҕуран сүрдээх интересинэй Художник Иннокентий Юрьевич Пестрюков бу маннык дьүһүйбүтэ баар. Тэ уопсайынан тэхэ бу куорат киэргэлэ этэ бу собуор. Аны бу собуору кытта святитель Иннокентий аата быстыспат сикимнээх кини саха хиригэр тыһынчаҕа сүүстүөрдөн биир сыллаахха саас кэлбитэ. Уонна ол кэлэригэр манна саха олохтоох аҕабыттар таҥара үөрэҕин бэйэлэрэн баҕаларытан саҕалыы тылбаас тыылларыта. Онтон кини саамай баҕарар баҕата холобура ити Улуускай Америкаға да хүдден бэйэти тылбаастаабыттан таҥара үөрэҕин саҕалыы саҥардарга, отон олохтоох омуктар тылларынан саҥардарга диэн оннук улаха баҕалааҕата. Аны кини доҕоро буолбут оччолорго протеерей Дмитрий Хитров бу биһиги бастакы епископпут Дионисий тыһынча аҕыс сүүс диэн икки сыллаахтан киниэхэ Дионисийгэ хуруйан ити бу саҕалыы билэр аҕабыттар хомулланнар таҥара үөрэҕин диэххэ буолар буллаа дии саҕалыы саҥардыбыттара. Уонна отыйын 19 күнүгэр тыһынчаҕа сүүс биэһэн 9 сыллаахха дьэ бу ити кафедральный собуорбутугар аан бастаан литургияны саҕалыы ыыппыттара, ону ити Евангелияны саҕалыы барытын святительбит Иннокентий ыыттаҕа дии. Ону уопсайынан бу Иннокентий святители элбэх баайы өс коһоонноргар да булуоккоһап, ахтыыларга да булуоккоһап кеп кэнни көрбүт киһи бары умнубаттар эбит. Холобура мантан чулууччан чулуу маннык киһини Сибэтий Иннокентий курдук киһини көрбөтөхпүт диэн эҥин кэкинилэр уус уран айымныларгар коһуйар эбиттэр. Ону суруйууларынан боллагана маннык олох эрдэ хассыар да дьон бөҕөтө бу собуорга кэлбит. Сахалар, нуучалар, оччолорго нуучалар икки тылынан саҥаралларыта, уонна ордук саха тылынан саҥарар буоллахтара дии. Онтон бу святитель ити Евангелияны литургиятын саҕалааһыныгар бары наһаа долгуйбуттар аан бастаан таҥара тылын бэйбит тылбытынан иһиттибит диэн уонна уопсайынан маннык көрдөһүү суруйбуттар биһиги бу күнү бырааһынньык күн курдук таҥара тылын бэйбит тылбытынан истибит күмүтүн бырааһынньык курдук туохтурга умнубакка курутун белейтирге диэн итинник быһаарыныыны ылбыттар. Онон хайдағара ити собуору кытта уонна ити сахалыы аан бастаан литургия буола святитель Иннокентий ааҕыытынан биһити күнү эмиэ уонна ити кэмиэ хайдағара наһаа истинник иһирэхтик саныыбыт уонна олонньу уон үс күнүгэр саха тылын күнүгэр хайаан да ахтан санаан ааһааччыбыт. Онно өссө ахтан санаан ааһыбыт профессор Сафронов Федот Григорьевыһы уонна кинэ табаарыһын эмиэ бу
алампаны ологун айымнисин үөритен наука эйгетигер таһаарбыт Карташевский Георгий Романовиче Теде эмне даганы фольклор хумияччы, онна вовсенен дикти коллекционер. Бу кинилер сүрдәк догордуулар, олабра Федот Григорьевич таңара үөрәгән таңара үөрәгә хатта кайрыгар кайдак сайдыбытын сагаламмытын эмне үөрәппит тиһе, онна булбут кенигелерин сорокторун табарыгар Георгий Романовичке беләхтери дәләгә бит. Бу сүрдәгә чөй книгалар православная христианство в Якутии диен. Ити сыста поллак буна кини олоктан барбытын кенеттен ирнәчләре таһарбыттара. Аны бу кини комуйбут книгалар колобра указание пути в Царствие Небесное диен, поучение на якутском языке диен, курдук тыгынчага сүз биһенага сыллак книга. Бу книга святитель Иннокентий книгате, оно толбашыттарынан ити соборга үлелебит итсети протопопов манна анал тугунан көтбөһүтнен толбастаммыта. Вот ити ипсеви агабыт ипсеви ити сахатылыгар таңара үөрәгән толбастабытын иһин әмне орденнан нагарадыламмыт тиһи Москвага да хиттибыта. Уонна самай ки соғыры мактайара олоқтан барарыгар оғыларыгар холобра духовное завещание диэн бар эте. Онна оғыларыгар төһө байдаагын анаталаан баран, оннаагытын барытын ити собор сайдыытыгар ол қалларбыт киһи диэн архив материалларыгар булан соған мактаян турардаахпыт. Бу холобра ити книгалерин көрөн баран быһаарсан баран холобра бу профессор Сафронов бу книгатын биһиги музейбыт арыллыытыгар, бие музейбыт муусустар уон сеттетигер арыллыбыта, олаата кини муусустар алтатыгар бу книгалерин комуян агылан бастыкы себедисейбитигер Василий Андреевичка кулантайга туттардага дии. Оны бу бейтин дитне хуруйбута оны тоогулуур. Аны холобра ити таңара книгалерин сакалыы толбас таахыгна бу этен харбытын курдук святитель Иннокентий кини быһаччы жаһалынан, онна Евангелие диэн улахан книгалери. 200 экземпляры заказтан оңорбуттара, олар таңара диэлергер онна часовняларга туттулуактаактар эте. Онна кинилерге Москвага специальный маннык эти книгалар уруллаларын курдук улахан туохтар подставкалар оңоһуллубуттара. Же оннук бир книга бу профессор Федот Григорьевич Догоругар Георгий Романовичке билактабыт книгалерден өссө тыһынча 960 бирдегади. Бу книганы эмне эти биһи музейбыт арылларга агалан бербиттер. Билден турар бу книга сүрдәк албак тергелләк эте сурьялларынан эти соллара халбыт эти барыты үрүн көмүс составта туох тергеллеринен оңгулуу пулактагата онтугаты билден турар суак ол тыгынча 905 сыл сагаланыйтыгар эти барытын суйдан улан бир голодающим Поволжье ытыллыбыта. Оны төһө тиидере билбеппит. Сери болан көйөн барбата диэними суруктар архив материалларыгар бааллар эте. Окунан баран бу улахан книге иһе сүрдээх үчүгэй. Оны хайдары киһи миске толкуйдууре. Багар бу книгенне ити святитель Иннокентий тыгынча 905 сыллааха бу книгени аакпыта бита дуу диэн. Тоттон ону дакастыр кыахпуссуак кас книгени соборга бербиттеринемие
олох үчүйдү көрдөөн булуок канаада окунан баран бу соборга турбут соборга агыллыбыт соборга агыбыттар сууспу ыталларгар туттубут кинигэлере де бу маннык наһаа харыстаан ити муннуктарын арыйбыт сирдэригэрэрэ ити хас сылы быһа буоллаҕа дии ама итиччэ суол хаалыы хуоҕа дуо диэххэ дылы онтон бэйэтэ ис туруга наһаа үчүгэй дьэ бу ити собору кэнниги бу маннык хаатыскалары кырааскалаан оҥорор буолбуттара хараннан дьөһүрүллүбүт хаатыскалары ону собор дьэ бу маннык көрүҥнээҕэтэ ис туруга маннык этэ ити холобура ол туобу северный предел диэнэтэ бу маннык туруктааҕата хомойуох иһин атыттара хуохтар бу Санкт-Петербурга музейга баар хаатысканы биэрбиттэрэ бу маннык үчүйдүк көрүллэн отто уонна таҥара диэтигэр сылдьар дьоннор көрөргүп буулуо онно курутун сүрдээх-ыраас хомуллуулаах курук сөрүүн киһи эрэ кута сүрэ тохтуур сире бу маны кимнээх тулбаастаабыттара барыта баар ити кинигэ холобура евангелисттар Матфей, Марк, Лука, уонна Иоанн кэннэри бааллар ити канонический книги денэллэр бойчу тугул көргөрөбүн доҕорбор Георгий Романовичка бу кинигэни бэлэк биэрэбин диэн ити ата кыһыынка аҕыс сүүс биэһэнаҕа сылтан бу тахсыбыта эмиэ бэйэтэ туспа өргөдьөөх юбилейдээх кинигэ ити маарын эппитин курдук олунню сүүрбэкки күнүгэр тыһыта тоҕус сүүрбэкки сыллаахха дьэ бу собуортан отут тоҕус малы ризалары биэнчиктери уопсайнан бу үрүҥ көмүстээх күндү таастаах диэбиттерин туох баарын барытын суйдаан олаллар аны эбиитин ити эппит Евангелием ити үрүҥ көмүһүнэн туга хаҕа киэргэтиллибитин уонна муннуктарыгар эмиэ үрүҥ көмүһүнэн наугуольник диэн ото муннуктары оҥоруллубуттарын барытын суйдаан олбуттарыбит бу ол туһунан ити сурук баар ити Евангелие иһигэр сылдьар угловики и средняя икона серебряные были сняты при изъятии церковного имущества в пользу голодающих Поволжья в 1922 году диэн бу манны курдуктар ити туоһу буолар сурук аны кафедральный соборга бу дьэ туох ити хыл быһаарыны тахсар ол быһаарыннар бу кинигэни биир аҕабыккан ыллар Стефан Орлов диэн бу киһи туһунан эмиэ суруйуулар уонна туохтара ыччаттара эмиэ хаһан эрэ тахса сылдьыбыттара көр ону бу иһигэр туохтаах бу маннык государственный кредитный билеттер бааллар бу маны төһө хачыны угуллар даҕаны ону аҕабыт манна иһигэр уган испит бу Евангелие олох үчүйдүк көрүллэрин кини ремоннанарын уонна ыраастанарын туһугар диэн дии дьэ ити курдук сүрдээх харыстанар кинигэлэрэ биһиги фондабытыгар ити доҕордуулар профессор Сафронов уонна Кардашевскай быһаарынуларынан киирбиттерден биһи наһаа астынабыт бу Орлов ити сүүрбэ тыһынча тоҕус сүүрбэ икки хылыттан бу илдэһиджибыт онтуготон бу тугун кредитный билеттерин ити сыыһарарыгар тыһынча тоҕус сүүс отут сыллаах диэн бу бэйэтэ олорор оҕолорун кытта аны
Тыһынча тоҕус сүүсүүбүт тоҕус сыллаах картыска дьэ бу альдатыыр, ити собуор альдатыыр. Бүтүн Советскый Союз үрдүһэн маннык буолбута, элбэх картыскалар бааллар, оччолорго туох көрөргө оттон көйдүбүт хоттубут диэн буолуо. Билигин курдакка киһи наһаа хомойор, төһөлөөх бу собуору тутарда хантан даҕаны тутаачылар кэлбэтэхтэрэ буолуо. Тон ыйан кэрдэм диэрэчилэр баҕар сибииттэн ду хантан ду кэлтэрэ буолуо. Онтон дьиҥинэн олох үчүгэйдик хаһыыстахха дьиҥинэн манна олохтоох дьоннор үлэлээтэхтэрэ дии. Уонна бу 310 сылы быһа. Ити билигин чөлүгөр түһэрэ хылдьаллар, онно даҕаны курдокко ити кирпичиттин иҥин билигин кирпичени хайдах уурбуттарынан кирпичче биир кирпичче оннооҕор улахан историяны кэпсиэнчэ бу маннык. Онтон бу тыһынча тоҕус сүүс отут сыллаахха ити народный художник туралыысап бу маннык кинигэҕэ иллюстрация оҥороргор Саха национальный театры диэн ити альдатыы кэнниттэн бу Саха театры бу маннык этэ. Ону буолбута, ону иһигэр тиэти бу спектакль туруорар кэмнэрэ. Ол кэнниттэнгэ бу Оюнуска яатынан Саха государственный музыкальный театра бу маны бары өйдүүрбүк буолуо, элбэхтик бу театрга сүүрбүппүт. Премьераға тигистэххэ улахан үөрүү буолааччы. Ити ол кэнниттэн бу маны миэ театр эстрады эбиитин чарайыыт. Билигин көрүң бу. Ити бу аҕыйах картысканы көрдүрөбүн кытыһынча уон төт сылтан бу собуору чөлүгөр туһарыыга епархиевга диир көрөн хайдах курдук үчүгэйдик бу кирпиччелер оҥоһуллубуттарын кирпиччелеринен ити хайдах курдук олох үйэлэргэ уһуннук да уһуннук бардыҥ диэн бу собуор тутуллубутун диэн кэпсээри көрдөрөбүн. Бу олох үс-үстэн тахса бу маннык турдахтара дии. Билэн турар сорох паннерге өрүҥүөн барар этэ, окунан баран дьиҥнээх бу маннык бу холобура тутуу, оннук улахан алдьаныыда иҥин суох турдаҕа дии. Онон саныахха даҕаны хайдаҕара дьикти үс үөни уҥуортаабыт. Билигин дьоттон үчүгэйдик тутуллан эмиэ куораппыт биир тиэргэлэ буолар, төттөрү буолар буоллаҕа дии. Онон барытыгар куораппыт холобура былыргы дьиэлэригэр уоттарыгар наһаа хайдаҕара кыһамньылаахтык, болҕомтолоохтук сыһыаннаһыҥ диэн этиэхпин баҕарабын, былаас ханнык баҕарар кэллэ даҕаны үксүн. Дьоттон билигин биһи Советскай кэмҥэ төрөөбүт улааппыт дьоннор уруккулахпутун критикалиир үөҕэр хайдаҕара кыахпыт суох тэбэппит гынан баран киһи хайдаҕара толкуйдуур. Эргени барытын альдатыахпыт, саҥаны барытын тутуохпут диэн, окунан баран бу маннык эргэ бу маннык үйэлээх тутуулары ити альдатаммыт да ситэрэ альдатаахтаабатаҕа бүппит. Онон барытыгар хайдаҕара харыскаллаахтык үчүгэйдик сыыһаннаһыаҕын диэн ыҥырабын. Тэ уонна ааһан иһэн ити көрөн билэн ааһаҥ бу биһиги куораппыт, биһиги сахабыт сирин историята тоҕотэтэххэ бу собуорга сүрэхтэнии да бэргэһэлэнии даҕаны куора толуктаахтарыгар эрэ буолбатаҕа улустартан киирэн анаммыт туох үллэһиллэн кэлэллэритэ. Онно кэлэн оҕолорун сүрэхтээн киирэн бэргэһэлэнэн баралларытэ, оно төрүччүлэрин оҥороочулар билэн турар бу собуор документтерин кытта үлэлиигит. Онон
өссө төгүл ыҥырабын барытыгар бопхомтулаахтук сыһыаннаһыҥ диэн. Чэ, балкайан истибит кытыгар улахан мактал